ahejeje umwaka w'umunani, wa gatatu ahejeje umwaka wa kane primaire. Byose turashimira Imana, turashimira Imana cyane. Hamadi muri Eglise du Bon Berger i Bujumbura, nasanze mu bikorwa by'Imana. Yego hama mutima wanje kwiza imbere cyane, umutima bwiza kubandanya cyose yakoze cyamukuri mu ijuru, cyatumye asaza hano mu isi, yaje kurondera icyanzimiye, yaje kurondera abatakaye. Nanje narimo nakijijwe itariki ndwi z'ukwezi kwa gatatu 2022, le 7 mars 2002. C'était à 19h, hari jeudi, hari ku mugoroba, niho naho ubuzima bwanje Yesu, ndi umujene n'umunyeshuri, haba ubugingo bwanje burahinduka. Ubugingo burahinduka, nshika icaremwe gishasha. Ivya kera Yesu agenda bihindura, uno munsi ndi umwana w'Imana. Amen. Uno munsi ndi umwana w'Imana. Ivyo rero ndabinezerewe cane. Ndabinezerewe cane ku buryo murafata umunsi umwe nkambara neza, nkagenda ahantu hameze neza nicara, babasenzera bakaza bakambaza ati gute ndi akiri umwana w'Imana, nimpa ivanga ikaye, bakayizanira nkayinwa, nkavuga ngo ihereze mwana w'Imana. Amen. Ihereze mwana w'Imana. Iyo uko ndagenda abantu bagakiriye ahantu mu mabiro batandukanye, ndavuga ko umwana w'Imana araje mu mutima waje. Bicara mwana w'Imana, bampa ijambo ngo mvuge, nkavuga ngo umwana w'Imana turavuge, tuvuga mwana w'Imana. Haleluya! Tuvuga mwana w'Imana, kuko Jefuse nationalite zibiri, ndi umwana hano ku isi kandi ndi umwana w'Imana, umugambi w'Imana. Wahariwe waracunguwe, ndi umwana w'Imana, nduragwa na Kristo, none nduritegereza ubuntu nibwo bwangijije, kubwo kwizera mwana w'Imana nagize uwondiwe, kubwo kwizera icyo yakoze narahariwe, naracunguwe, umwana w'Imana, uragwa na Kristo, ibyo bituma rero umutima wawe urakamutse, ntaduka simbuhe, ntagendagenda. Haleluya! kuko ndi umwana w'Imana, ndi umuragano na Kristo, ndi umueko avec Kristo. Ivy'Imana ni ivyanje. Haleluya! Ivy'Imana ni ivyanje. Haleluya! Haleluya! ubutunzi n'umugambi bw'Imana ni bwanjye. Haleluya! kuko
narahariwe naracunguwe ndi umwana w'Imana ndi muri Kristo Yesu nambaye neza bw'Imana bakabona urabikunda bishaka urabyifuza haleluya rero barakoze kumikaze turi muri teme ivuga ngo umwaka ukubohoka no gukayangana haleluya umwaka wa 2025 umwaka ukugira gute ukubohoka kandi tukayangana hamasije no munsi tuza kuganira muri benene kwigarurira ibyacu byanyaze kwigarurira ibyacu byanyatse turavuganira kuko uburenganzira bwacu uburenganzira bwacu uburenganzira bwacu kwigarurira ibyacu byanditse umunsi heze ariko abazi kuri Kotebu hajya hari amabisi amaduga muri no n'izija muri ville hanyuma nariko ndagendagenda mbona umumama yafashe bisi ku muryango yari umumama y'umugezi bisi igenda igaruka nakora induru barangije akora induru cyane hanyuma umushoferi aratinda arahagarara aravuga ati jewe ariko ninjira muri bisi hari umuntu uri kuri telefone yanje Android ati kandi umuntu ayinyeje ari muri ninjira hano muri bisi baratinda barahagarara ati reka turabe umuntu arekomeye y'uru yahevye ariko arataka baravuga ati dusohoke basohora umwe munyu basanga hari umuntu w'umushinga ntahe yayinyegeje mu mpunzi baca baramufata barayimwaka bayihereza wa mama aranezerwa cyane ati bisigaye ntimumbaze jewe narebye biti telefone yanje Android kuko bari bayimwevye kandi kuri we telefone cyari ikintu cy'igiciro nta mbere mu buzima bwa misi yose hari ibintu by'igiciro dufise bikomeye cyane bashobora kukwiba bashobora kukunyanganya bashobora kuba amafaranga ufite muri banke cyangwa ibindi byose rero umuntu akwivye arababara cyane ariko hari inkuru nziza birashoboka ko ushobora kugarukana ibyo bakwivye hariho iby'agaciro Imana yakuremeye yaguteguriye utaranabaho ariko satani yakwivye satani yonona nagaragara ko uno munsi hari izigira ko ushobora kugarukana haleluya turaja kuganira kuri amajambo turabona mbega n'iby'agaciro banyuze uravye ubuzima bwawe mu muryango mu rugo mu kazi muri business mu by'ukwizera hariho igihe ushobora gusanga uti ahantu barabitse kweli haribwe mbega ni ukuri mbega ibintu bigaragaza ko nibwe n'ibindi mbega ni ukuri kugira ngo ivyo bintu bigarukane tuje kurabira hamwe nizihe ntambwe mbega abo tugana ni bande mbega abasoma ni bande mbega bakufise amayeri ayande hanyuma turabona umwanya mwiza wo gusenga tugarura dukomoza tunyaga twigarurira ikintu kimwe ku kindi maze uno munsi utahana umunyago wawe haleluya
ukomeze gutega amatwi ijambo ry'Imana rivuga ngo wasaba rwose ndaguhaza. Haleluya. wasaba turiko turaganira n'amajambo kugira ntihemurira sibushe umunyago wanje. uno munsi Imana iri hano kandi kugira neza itokire neza. Haleluya. reka tuje mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice c'10 turasoma mirongo 9 n'icumi. ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice c'10 turasoma 20 ngaho umurongo 9 umurongo 10. Imana ihezagire abavuze amazina harimo amajambo yavuze ari ngaho. Imana ihezagire Ebeneza. Haleluya. Haleluya. Ebeneza. Haleluya. ubu munsi Imana iragutabaye. Haleluya. Haleluya. Ebeneza yawe uno munsi Imana iragutabaye. Imana ihezagire umurongozi waje. Haleluya. Yesu amajambo yavuze murongo 9 ni jewe rero kandi ushika mu rugo wese aciye muri jewe arakizwa. ubwa mbere arakizwa, ubwa kabiri agataha, ubwa gatatu agatuka, ubwa kane akaronka ubwatsi butotahaye. murongo 10 igisuma bikizanwa n'ikindi atari ukwiba, ukwica, ugutikiza. aya n'amajambo y'Imana n'amasezerano. Imana isezerano. Yesu aravuga ngo jewe ndire. tugiye muri Isirayeli muri icyo gihe Yesu yavuga amajambo. Abanyisirayeli bari abantu bafise ibikorwa by'ukorora. barorora intama kandi intama zari zibafitiye akimazi kinini kuko zaratanga amata, barazirya inyama, barazidandaza, hanyuma bakaronka amahera, kandi barakuramo ubwoya bw'intama kugira bakore impuzu bambara. yari ikintu gifise agaciro kanini mu buzima bw'Abanyisirayeli. ni ukuvuga ko umuntu mu korora intama baba ku rugo runini cyane, hanyuma kuri urwo rugo bagaterako ibiti by'amahwa kugira ngo amabingira cyangwa basanzwe baraho baci, hano bagasigaza irembo aho umwungere yaryama. umwungere ntabwo yaryama hanze, yaryama mu irembo ry'intama kugira ngo abasuma, kugira ngo amabingira niyaza haro hacu ayagwana. Yesu rero aza ababwira imvugo bamenyereye, abazana ubuzima bamenyereye, ati burya mwebwe muratuzi intama, kandi umuntu wese intama arazi akamaro zifise. nanje nk'umwana w'Imana aje ku isi ndafise izindi ntama. jewe nakunda mvuga intama ariko mvuga abantu mwebwe. jewe rero ni jewe rero mwinjiramo mugiye mu rugo kwa papa, mwinjiye mu bwami bw'Imana, mwinjiye mu rugo rw'Imana. nta yindi nzira mushobora gucamo, nta rwego mushobora gucamo atari jewe. ubw'imbere bwangu ni jewe nzira, ukuri n'ubuzima, ntawe ushaka kudata mu mujana. ariko hano rero Yesu abereka yuko ari we rero ry'intama. igisuma ikibazo gico. iyo winjiranye muri Yesu hariho ibintu bikoreka. icya mbere urakizwa. ibyo twabona winjiye muri jewe arakizwa. aha rero ntabwo ari afere, ntabwo ari ikintu cyo mu buryo bw'ubwungere n'ibiki, mu buryo bw'intwene, ubuzima bw'intwene. urakizwa, urakizwa ibyaha, urakizwa
agasuzuguro ka Satani, urakizwa umupfumu, urakizwa icaha, urakizwa akabere, urakizwa ubusambanyi, urakizwa ibintu byose bikomoka ku caha, urakizwa. Yesu yakivuze, ntabwo ari byo ariko ndakivuga. Uwinjiye muri Yesu wese akamutumbera, ugatumbera Yesu wenyine, ugatumbera Kristo wenyine, ukinjirana muri we, bakavuga uti Yesu ndashaka kumbera irembo, ndashaka kwinjira mu nzu kwa papa. Uwo muntu urinjira, kandi winjiye otomatikwe nyine ari ibintu bicanwa. Urakizwa icaha, urakizwa n'ibyaha bikomotse ku muzi w'icaha. Haleluya, amen. Byose byo gushimaga rero ni ibyo gushima, kuko nta handi uzobisanga, nta wundi muntu n'umwe abivuga atari Yesu wenyine. Icya kabiri twumvise ngo uraturuka ugataha, hariho umwidegemvyo. Yesu avuga ngo umwana niyabaha kwidegemvya, muzoroha kwidegemvya nyakuri. Ibikurikira aho turi mu buryo bwo mu mushaha, umushaha uridegemvya, uragira amahoro, uranezerwa, usubirana itoto n'umutima wawe. Ikikurikira waronka icanya, waronka mu buryo bw'umubiri besoin fondamentaux, ibyo gukenera kubaho, ibyo kurya, ibyo kwambara, gukira indwara byose. Haleluya, ndabyemera kuko Yesu arabifise. Amen. Bisigura ko rero muri Yesu twaronka byose, twaronka gukira ibyaha, tukaba abana b'Imana. Hanyuma kabiri mu buryo bw'umushaha turaruhuka, tugira umutuzo, tugira intore, tugira amahoro, turatekanirwa, tugataha, tugaturuka atana kimwe giturukana. Kandi mu buryo bw'umubiri naho nyine turaronka amagara meza, ibyo dufungura, ugukirwara, ubuzima busanzwe. Amen, amen. Yakomeye rwose, yakomeye rwose, yakomeye rwose, yakomeye rwose. N'umunsi nakuzana inkuru nziza, mu byo ukeneye kukomoza harimo ubugingo busagutse. Kuko atwiba bya bintu Yesu aduha, atwiba ubugingo buhoraho. Ikintu gikomeye cyane Satani yiba abantu, yibye ubwoko bw'Imana n'ubugingo buhoraho. Bashobora kuba ufise byose, bashobora kuba ufise ibihimba, warize amashuri, ukagira gute, ukagira umuryango, ariko Satani yaje arakwiba, yaratwibye ubugingo buhoraho, yaduha urupfu, kuko icyaha cyadutandukanije n'Imana. Umunsi umwe twari muri fraternité, turinezerewe, turiko turasenga, yari ahantu mu Buyenzi, hegere mu Ruvumera abahazi, hepfo uri kugana uja ku kiyaga. Turasenga, tuza tubona umuntu w'umushinga nawe mwiza, umupapa arinjiye. Ubega ahantu gusa kuvuga ngo haleluya, ngo nza kuraba haleluya ibyo ari byo. Tuti niyo byagenze gutega moto, ngo jewe nubwo mubona gutya, ngo igitangaza Imana inkoreye, ngo narinje gutonda amafaranga narifise kuri konti hajya muri Ecobank ndayarye, habona munsi nijongere niyakute mu kiyaga. Kubera iki? Kuko umuryango wanje, abana n'umugore bananiye, kandi yo muri quartier neza neza, hariya nyene, hariya za Mutanga, kandi arafise araparikirize ngaho kimodoka kimeze neza, atajewe byanse. Satani yari yamureshe, amwereka ko umuryango wiwe ari mubi.
hanyuma amutoza n'imigambi kugira ngo uwo muryango atandukane nawe, amutoza umugambi wo kwica. Atariko nshitse hano numvise ijwi ridondorera hano, tubabwira ko turakize. Satani camuzanye ni ukukwica, ni ukwiba. Ntaco warubuze mu buryo bugaragara, ariko yagira kubuze kunezerera umuryango wawe. Uwo munsi turamusengera, yakira Yesu Kristo umwami w'umukiza, aba mu bugingo bushasha, aratsa imodoka asubira mu rugo iwe. Haleluya! Ndamutelefone baza kumuta gute, madamu ni mubi, ngo yarakarekareka, ngo ni umumarayika. Imana ni nziza, Imana ni nziza, ndashima Imana ni nziza. Akangura muri wanje, agumbira madamu, agumbira abana, abwira ibyabibaye. Hanyuma umunsi nawe ashima Imana muri bene data, haleluya, umuryango wose. N'uwo mugambi wo kwica no gutikiza urafise aho uhera. Reka dusome mu Itanguriro 3. Tuhera ku Itanguriro 2. Umurongo wa 16 n'umurongo wa 10. Ndababwira ingene Satani, ndabereka ingene Satani ariwe ibi byose mubona niwe bitanga mu mayeri yo myinshi. 16 Itanguriro 2 16 na 10. Tujya gusimbira abagene mu Itanguriro 3 rimwe kushaka ku 11. 16 bavuga ngo Uhoraho Imana barira uwo muntu ati, igiti cyose cyo muri iryo tongo ukijyeko uko ugomba, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzukijyeko, kuko umunsi wakijyeko uzopfa nta kiruza. Imana irarema itongo ryiza, ishizemo ibintu byose bimeze neza, ubutunzi, iremeye n'umuntu umushyiramo kugira ngo aganze iryo tongo anezerwe. Imana akazi kumuraba ku mugoroba, bagasangira agafanta, bati Adamu n'amahoro, n'amahoro, bimeze neza. Bati rero Adamu mumererwe neza, ariko ibintu byose urabyemerewe, ariko hanyanditse ukoreka, kuko umunsi wakoze ni danje domoka, n'urupfu uzopfa, n'urupfu. Kugira ngo regide zoshinga igiti cyayo, kavuga ati umunsi muri tanga hote tanso wakoze ko muntu uzozigira. Ati n'amahoro. Imyaka yose igenda gutyo. Umunsi umwe batazi batiteguriye, hari icyabaye. Adamu aronka umushitsi atari yiteguriye. Tujye mu Itanguriro 3 dore ku murongo wa 1. Uko icyaha cyatangiye mu isi, inzoka yarusha amayeri y'ibikoko byose byo mu ishyamba Uhoraho Imana yaremye. Ibaza umugore iti, mbega ni by'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimujye kuri iki giti, ntimujye ku giti na kimwe, ntimujye ku giti na kimwe muri iri tongo? Umugore yishura iyo nzoka ati, ivyama ku biti byose byo muri iri tongo turemerewe kubirya, ariko ivyama ku giti hagati mw'itongo nivyo Imana yatubujije ntitubiyegeko cyangwa tunabikoreko kugira ngo ntidupfe. Satani atanguye n'amayeri ati, mbega koko hari ikintu Imana yabujije gukora? Atego ati, ibindi byose turabyemerewe. Ati, muga harya yavuze ko kizira. Iyo nzoka yishura uwo mugore iti, habanamba nimuzopfa.
aje guhinyuza ijambo ry'Imana. Ntuzopfa, burya Imana ntibakunda, hari ikintu yabanegeje. Reka ndaberekeje n'umugenzi wanyu ngo ndabereke ibintu tubigenza. Ivyo Imana vyihoze harya ntimupfa, ahubwo hari ikindi kintu gica kiba gikomeye cyane, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriye ko amaso azokwihweza mukamera nk'Imana ku byo kumenya iciza n'ikibi. Uwo mugore rero icyo giti ko kibereye kuribwa kandi ko ihimbaye mu jisho, ari igiti cyo kwifuzwa kimenyesha ubwenge, yagura kubyo cyane arabirya. Aha kuri umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya. Amaso yabo yobo arihweza, bamenya yuko bagenda gusa bafatanganya ibibabi by'isukari birongera nk'uducoce. Bumva ijwi ry'Uhoraho Imana agendagenda muri iryo tongo mu gihe cy'akayaga ko ku mugoroba. Uwo mugabo n'umugore wiwe binyegeza mu biti byo muri iryo tongo ngo Uhoraho Imana ababona. Uhoraho Imana ahamagara uwo muntu arabaza ati uri hehe? Aramwishyura ati numvise ijwi ryawe mu itongo ndatinya kuko ndi gusa ndinyegeza. Aramubaza ati ninde yakubariye ko uri gusa? Mbega wariye kuri ca giti nakubujije kuryako? Uwo mugabo aramwishyura ati umugore wampaye ngo tubane we yampaye ku vyamwa byo ku giti ndarya. Baradaguye umukunzi, Imana igekera gusa umukunzi, aho ko baganira arahunga arinyegeza kubwo yakoze icaha. Icaha gituma uhunga, gituma ugira isoni, gituma unyegera abantu, unyegera umukunzi, kigukura mu bantu, kiratitura ubucuti. Hama umuntu atinya Imana kubera iki yakoze icaha. Satani yamuhenze mu mayeri menshi. Kino gihe Satani ashobora kuza atari inzoka, kuko icyo gihe yari inzoka, ariko ashobora kuza mu banezi, ashobora kuza mu bakwegereye, mu byo ubona, azanye amayeri menshi kugira ngo utakaze ubucuti n'Imana. Ku murongo wa 24 ngo nuko 23 cyo cyatumye Uhoraho Imana amukura muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aje kurima ivu yavuyemo. Nuko yirukana umuntu, kandi mu ruhande ruherereye mu buseruko bw'iryo tongo ryo muri Edeni ahashira abakerubi hamwe n'inkota yaka umuriro itangatanze impande zose ngo itangire inzira ija ku ca giti c'ubugingo. Urebe icyo gihe umuntu arirukanwa, yirukanwa aja kure y'Imana, aja kure y'Imana, atakaza kurya ku giti c'ubugingo, igiti catuma yamana ubwiza bw'Imana, igiti catuma yamana ubushobozi bw'Imana, igiti catuma yamana urukundo rw'Imana, igiti catuma yama ari munsi kuganza kw'Imana. Ntiyasubira kukironka k'uburenganzira, arirukanwa bivuye kuri Satani, ayobera gusha hirya. Urugo rwera ingorane. Mu gice ca 4 tubona Kayini yica mwene wabo Abeli kubw'icaha. Tugiye hirya tubona amahanga, isi yose yuzuye ubugumbe. Imana yicuza igituma yaremye amahanga, iravuga ati Imana ngo ni ikintu cyatumye ijya mu muntu, ihitamo kumumara. Umwuzure mu gihe cyabo uraza urigita abantu bose kiretse umuryango wa Nowa. N'inyuma ya Nowa icyaha cyagumyeho. Abantu bakomeje kwicana, bakomeje kwiba, bakomeje gusambana, bakomeje kuborerwa, bakomeje gukora ibintu biteye isoni. Imana yababara cyane, maze tumvikira Yesu Kristo
kugira ngo aze kuducungura. Haleluya. Hanyuma n'uburyo bw'umubiri arashikirwa bari kwingabire y'Imana n'agakiza. Haleluya. Ingabire y'Imana n'iki? N'agakiza turongera muri Kristo Yesu umwana w'Imana nzima. Imana ishimwe. No munsi nakuzanira inkuru nziza kubwira yuko nubwo byagenze gutyo Imana yakomeje gukunda umuntu, urukundo rw'Imana rwagaragariye muri Kristo Yesu. Aho twari tugipfunga tuje n'ibyaha byacu, Kristo yaraje apfira abanyabyaha, apfira abanyabyaha, apfira abakora batari kwirokora. Muri uwo naje ndimo. Haleluya. Nanjye ndimo mu yapfiriye kugira ngo n'ubugingo budashira. Uno munsi nagana kure ko birashobora kuba ubugingo budashira. Urashobora kugaruka kurya kuri cya giti cy'ubugingo uciye mu irembo ariko Kristo. Satani yarazi ko yabihejeje utazamuka mu rugo ujya ku giti cy'ubugingo, ariko Imana yabikoze kubw'urukundo rwa Kristo. Uno munsi birashoboka ko abantu b'Imana bagaruka papapa bakarya ku giti cy'ubugingo, bagaturuka bagataha bakaronka ubugingo busagutse. Bizera Yesu birashoboka uno munsi, kuko urukundo Imana yakunze bari mu isi rwatumye itanga umwana w'ikinege, umwizera wese ntatururi ariko n'ubugingo budashira. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rwawe ni umunsi umunyago bashobora kuwutahana, ni umunsi umunyago bashobora kuba iwawe. Imana ishimwe cyane. Bishobora kuba hari n'ibintu byinshi byakunyaze Satani, ego warashyize mu rugo ariko byakunyaze mu buryo bw'umubiri, amagara, ufite indwara zidakira, abaganga baravuze ntibishoboka, waraganije urahomba, baraguhemukiye, waratawe, urakora ibintu byose umengo usera mu ruzi. Satani yarakunyaze, ariko uno munsi ashobora kwigarurira umugabane wawe ukuranirwa mu mubiri, mu byo ukora, mu rugo, byose muri kariyeri yawe, mu ndoto zawe, mu gukora Imana. Uno munsi bashobora kwigarurira ibyo byose Satani yaranyaze. Haleluya. Kuko Umwami w'ubugingo ari hano, kuko ushobora byose ari hano, kuko uzi ibyavuye ari hano, uzi ibyatangiza ari hano, kuko ageze ku bwawe. N'ubuzere mu bwiza bw'Imana inshuti yacu. Haleluya. Haleluya. Reka dusome gatoya muri ndasigura cyane amajambo ari muri Samweli wa mbere igice cya 30 icya 30. Mbega ukora kugira ngo ibyo byose bikunde. Turasoma ku murongo wa mbere. Dawidi asanga abamaleki banyaze Sikulagi, ngo nuko Dawidi n'ingabo ziwe bashika i Sikulagi. Ku munsi wa gatatu basanga abamaleki bateye igihugu cyo mu manuko cy'i Sikulagi, basanga banesheje Sikulagi, bahaturiye, banyaze abagore n'abari muri icyo gisagara bose, abato n'abakuru, ariko ntibari bagize uwo bica atari ukubajana ari nyagano. Babagira inyagano. Nuko Dawidi n'abantu biwe bashitse kuri icyo gisagara, niko gusanga bagituriye, kandi abagore n'abana babo b'abahungu n'abakobwa bajanywe ari nyagano. Maze Dawidi n'abantu bari kumwe nawe bashijwe hejuru, baraturikisha bararira, gushitsaho batakibasha kurira. Ikindi abagore ba Dawidi bombi, Aholibamu w'Iyezereli na Abigayili yahora ari muka Nabali n'i Karumeli, nabo bari babajanye ari nyagano.
maze Dawidi agira impundu nyinshi kuko abantu bavuga bati n'abagomba kumutera amabuye bose bari n'akabondo kubw'abana babo n'abahungu n'abakobwa, ariko Dawidi we arimenyesha yisunze Imana yiwe. Dusinde gato ku mirongo 16. Nuko dushaka ku mirongo 10 honyine gatoya ngo Dawidi abarira Abiyatari muherezi mwene Abimeleki ati nunzanire efodi hano. Nuko Abiyatari azanira Dawidi efodi. Dawidi araheza asiguza Uhoraho ati mbega ninakurikira icyo gitero zogihambye. Aramwishyura ati nubakurikire kuko utazobura kubahambya ukabaka ibyabo. Ati ku mirongo 9 ngo Dawidi aragenda hamwe na za ngabo ziwe zari kumwe nawe uko bari 600 bashyize ku mugezi Bisori. Abari basigayeho inyuma bagumaho. 16 nuko amumanukanye basanga bagandagaje bariko bararya binywera batamba bahimbawe n'imbohe nyinshi banyaze mu gihugu cy'Ufilisitiya n'umuco w'Uyuda. Dawidi acashirako arabica uhereye bucira gushitsa ku mugoroba wabukeye ntiharokoka n'umwe atabahungu n'imisore 400 basimbiye kugamiya bagahunga. Dawidi yigarukanira izo Amaleki bari bameze byose, arakora n'abagore biwe bo ntihagira icyo babura, ari gito ari kinini, abana b'abahungu cyangwa abakobwa, ari icyo mu mbohe cyangwa mu byari byarasahuwe, Dawidi abigarukana byose. Umurongo wa 2, Dawidi anyaga intama n'inka zose bazishorera imbere y'izamu. Baravuga bati ubu niwo munyago wa Dawidi. Haleluya! Dawidi agarutse asanga kabara ibintu byose byahetse, babanyaze ibintu byose baturi gisagara. Ikintu cya mbere bakoze barababaye warira ushika batakibasha kuvuga. Icyambere kizotuma uhaguruka ugarukana ibyo wakunyaze bizokubabaza, uzoza n'ibyaha uzoza ibyo wagutwaye ubirire. Icya kabiri ngo ahamagaza, icya kabiri ngo yariremesheje agira confiance Imana, ngo yishimikiza Imana yiwe. Ubwa gatatu arondera Imana, aravuga ati Imana nirabakurikira mbega nzabafata. Haleluya! Imana aravuga ati haguruka genda urabafata urabahanze. Navuga ngo cyumve cyangwa arahaguruka aragenda. Rero uvuze icyo Imana ikubwiye mu masengesho mu ijambo ry'Imana, rega Imana, soma ijambo ry'Imana, umviriza ubutumwa bwiza, jya muri fanta, jya muri eglise, senga, hari icyo Imana ikubwiye ugikora. Haleluya! Kora. Bagiye ngo basanga banezerewe hano ngo ashaka aragwana. Haleluya! Irakombati, iragwana. Ntabwo yabiretse gutyo, yarabakeye, arabagwanya, arabatsinda, abaka ibyawe byiwe ndetse n'ibindi binyago. Haleluya! Uwo munsi baravuga ati ubu ni umunyago wa Dawidi. Mbega umunyago wawe n'umunsi n'uyu. Haleluya! No munsi bashaka guprokrama kwatura umunyago wawe wose. Ushobora kuba ari ubugingo budashira, uwo munsi umunyago wawe. Haleluya! Urakira Yesu Kristo mwami n'umukiza uno munsi. Urashaka ko ugaruka mu rugo rw'Imana, wari kure y'Imana n'uruja, wari kure Satani gutwaza amanyama agukoresha ibyo ashaka, akujyana mu kabarwe, ujya amahera n'uko umego nayo wije, warataye urugo. Uno munsi kari mu rugo rw'Imana. Haleluya!
Yesu aguteze ibiganza. Mbega n'amagara yawe ni intege neza mu buryo bw'umubiri no munsi mugabane n'amagara meza. Haleluya. Mbega neshe warananiwe mu ishuri, warananiwe ku kazi, muri bizinesi, warananiwe mu byo ukora byose, umubano yawe n'abandi bose bimeze neza, no munsi umugabane wawe urahari. Haleluya. Umunyago wawe urahari. Reka dusenge Imana. Barakomeretse umutima wawe, baraguhemukiye, nta cyizere ufitiye abantu. Yesu ni mwizigirwa. Dawidi avuga ngo naho data na mama bonkeba ngo hazobitorera. No munsi n'umunsi wa nshuti yacu. Reka guhanga amaso abantu, hanga amaso Yesu ateze ibiganza, naho ibyaha byawe byotukura tukutuku. Uno munsi arabyeza, usigara wewe mashereke. Nubwo utovisa ababyeyi papa, tuvuga tugira ngo ngabo makiriye bose yabaye basha gucika abana b'Imana n'amasasha gutahana idatera abana b'Imana ukufaragana na Kristo bashaka kwikengera kuri mukene bashaka kucana bahambaye wakura abantu kucafu akawucekana bakomeye n'amuzi bashobora kuba barakubwiye inkuru n'umunsi inkuru nziza. Haleluya, haleluya. N'umunsi musukuhoka musukayangana kandi kuri kuragendagenda ukiza uhumuriza. Mwami uri kano hano yacu kugira ngo twigarure imiryango yose kandi atunyaze ubugingo budashira, amagara meza, kuranirwa, ubugingo busagutse, imigenda neza mu rugo, kubahwa ubwirwa neza byawe byose. Urakoze Mana kuri hano. Hari umuntu yifuza gusengerwa, hari umuntu ushaka ko n'umunsi Yesu amugumbira, uduze ukuboko ushaka ukuboko kwawe, urabyifuza umutima wawe, ini ukazi urabyifuza kugirwa neza, urabyifuza kuronka umunyago wawe n'umunsi. Reka ndagusaba ikiganza cyawe. Bigakesha ijoro ry'umubuzima